Dari ma, Bek? Biaso ko. Dari apo tu? Itu. Buayo ketek. Dari ma tu? Wah. Ka jamban lakang ko. Duduak lah. Payah buayo tu dak? Di ma? Aia ndak ado. Jadi sudah pipis tu, bah. Pakai jo kaki mereka. Samo jo apo tu? Samo. Samo. Ya. Ado angkot dari situ lah. Tu, ba model tadi. Model tadi, ba. Kalau nampak kan yang ba dindiang mangkek kaki cek. Ya. Itu sih, itu sih. Ndak, ada dikasih ya. Oh, dia. Pakai kaki. Timbun. Ya, timbun. Bako batimbun tu kana awak lah. Kalau kuciang tu, wah, iyo bako batimbun tu. Iyo, nyo memang diaja dari ketek di amak model tu. Jadi kalau kuciang tu mah, ndak nak buang aia. Durian diagiah model tu juo. Iyo. Agiah durian kan? Nyo pakai karpet. Iyo, kuciang model tu. Jadi durian tu. Baa kalau mungkin bang model tu deh. Entah, entah lah, tahu. Bakabuang-kabuang durian tu bantuaknyo mah. Moto di bawah dek. Bantuaknyo ndak mungkin oto lewat siko. Soal tu, tu pantai, dari ma arahnyo. Itu tembok situ. Iyo kan, tu bantuak duduak di halte soalnyo kan. Iyo, yang salah tu ndak oto, awak yang salah duduak. Iyo. Awak ka bikin steba. Kalau apa steba? Ba. Ma tu? Ini dah manga-manga. Main-main. Takana dak, Cek, eh? Bako Petra tu. Itu kena pertanyaan. Pertanyaan lah. Kenapa namanya Opetra, kan gitu? Apakah itu nama asli atau nama panggilan saja atau apa? Kenapa? Sejarah panjang kalau itu dicerito. Panjang. Petra ko, kan? Panjang. Banyak tu apa? Dulu nama asli kan Petrianto, ya. Petri? Petrianto. Petri. Petrianto. Berarti Tri anak katigo tu? Pet. Tri. Tri Anto. Pet kalau bahasa Inggris apa? Pet tu binatang kesayangan, Mak. Ya. Nah, betul. Tri, Tri. Iya, Pak. Makonyo, itu namo Petrianto tu, itu namo asli awak dari lahia, nah. Oh, iya. Jadi, karano Petrianto, kalau waktu itu kan marekam, ya, lagu-lagu di pangguang, ya, tahun 86, ya. Sampai kelas 2 SMP tu lah mulai lah manyanyi di pangguang lah. Lagu di pangguang kan. Dari mama tu lah, iya, cabiak dah tu lah, 86 tu. Awak lahia tahun 93. Mudo tu. Iyo, cuma nak salah minum ubek, mainan hormon kan, manuo aja. Jadi, sejarah awak dulu kan, tahun 86, itu awak kelas 6 SD nah. Ya. 87 tu lah mulai malagu-lagu nah. Jadi tak mungkin, jadi namo awak ko bingung urang manggil MC. Dipanggil pada Petrianto, dak lamak. Petrianto dia. Formal bunyi. Formal. Formal bana, tapi, Bapak Petrianto, ya, agar dapat memberikan kata sambutan dalam pembukaan turnamen. Tu rancak. Iya. Ya kan? Tapi kalau penyanyi? Penyanyi dah masuk seketer. Baiklah, hadirin. Inilah penyanyi kita, Petrianto. Dah amuah. Dah masuk. Nah, jadi pikir-pikir awak. Dibaliak-baliak sajo lah namo ko Petrianto. Digeser O-nyo ka muko. Pisah tu, ya. Opet, tra, tra. Kalau Opet Tri, dak lamo dah, dah. Iya. Batino je, batino. Iya, iya, iya. Awak ambiak je lah Opet Tra. Ko je lah, cak. Tra. Cabiak terkenal lah, dak kan? Namo asli cabiak Hendra Junaidi, ya. Iya. Di Facebook Jun Chaplin. Iya. Baa kok di kaset cabiak tu, ah. Jauah bana. Si Jun. Sejarah. Cabiak tu, anu. Awak lahia lua dulu, pas tapanca. Bah, bajaik. Nan bajaik? Yang cabiak tu. Oh, nan cabiak. Awak digala cabiak. Serius? Iyo, batua tu, dia batua tu. Urang kan kalau manjaik yang cabiak. Iya. Kalau ndak cabiak, untuak apo dijaik? Iya. Nah, itu. Nan cabiak nan dijaik tu apo tu? Itu. Oh. Dek awak lahia bulan Rajab, mako diagiah Juni. Juni, ya. Junaidi. Yo, Junaidi. Jadi kebetulan Rajab tu jatuhnyo bulan Juni mungkin. Junaidi. Berarti di kampuang namo Sedi. Ya, tapi kalau Hendra Rajab ndak rancak doh. Cocok deh kan. Jadi ya, urang dulu kan apo bulan? Desmiati, itu pasti bulan Desember. Iya. Zulkifli, bulan Zulhijjah. Zulhijjah. Ah, itu. Septiani, Novriani, bulan November. Iya. Mei, Juni. Iya. Antaro 2 bulan? Iyo. Jadi namo kan tergantung Kiranti. Berarti salah datang bulan tu. Salah datang bulan tu. Beda. Iya. Jadi urang bagi namo tu sesuai jo situasi dan kondisi pada saat itu. Namo mambawa situasi kondisi. Cabiak, ya. Cabiak. Ado kawan namonyo Kartini, cowok lo. Kartini. Lahia tanggal 21 April. Iya. Kartini namonyo. Berarti Sekar namonyo tu. Iya. Jadi, dalam sehari-hari cabiak ko, namo di kampuang namonyo panggia dalam ketek si Hen atau si Jun. Jun Chaplin ko, baa kok Jun Chaplin? Dak ado sangkut-sangkut ko dah. Kan namo Facebook. Iya. Biaso sajo. Kalau namo asli urang ado panggia Hen. Atau sabantuak jo Chaplin, Chaplin. Panggilan tigo di kampuang. Ado. Hen, Jun, Oi. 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 Nah, itu galak-galaknyo, nyo lah, nyo labiah, nyo lah. Nah, tu, tu, ah. Nyo galak-galak. Dapek jatah lo, eh. Jatah lo. Namo sabananyo sia ko lah. Namo gagah mah, tahu namo. Dito mah. Namo panjang, eh, tu. Panjang. Dito Adrian. Dito Adrian, namo. Ganteng, kan? Namo lai mau minta beliau, eh. Namo, namo kota. Wajah, wajah gua, gitu. Iyo. Selera standar lah. Rasaki? Rasaki manangah. Manangah. Jadi namo Dito Adrian? Dito Adrian. Ah, patang ko, kini lah batuka lo namo ngah, namo ni tu? Hah? Barehab namo? Mano bisa namo direhab? Manga bantuak bisa direhab? Itu sasuai sajak lahia itu mah. Cuma kecek dukun tadi, pas lagi namo Adrian, Dito Adrian ko mah. Kecek dukun kalau gadang beko nyo cido. Pertumbuhannyo tabateh, mah tinggi ko jadinyo. Nyo karehnyo pakai namo itu, mah. Sabananyo harusnyo ditukar namo yang lain, kayak ya. Yo, kok namo misalnyo, kok banyak namo mah. Mancaliak bantuak lah cocok namo Dito Adrian. Ndak, ndak cocok. Terlalu barek dinyo. Iyo, bahaso barek. Dito Adrian tabayang urang gagah urang nah. Kalau kamu, kalau awak? Yo, ndak cocok namo tu dulu. Iyo. Namo atau, tu ah, kon cocok namo misal siapo kan? Sia namo rancak gitu ya? Kalau yang model-model iko namo mah, cocok siapo mah? Imar. Rustam. Rustam. Rustam, cocok, cocok. Jadi perawakan ado gitu. Perawakan ado, jangguik kan. Tapi ambo tertinggi, yo sesuai dengan namo lo lah. Iyo. Kok kalau tertinggi tu namo tertinggi lo. Betul? Hendra Junaidi. Awak terendah, namo tertinggi gitu. Petrianto. Awak namo lamo nah, Jawa punyo nah. Ah, tu yo, asli namo-namo tu. Ndak baa doh, kalau namo-namo tahun tinggi ndak baa. Iyo. Kalau iko ndak, namo tahun tinggi. Iyo. Casing tahun lamo. Iyo kan? Casing lamo tu. Iyo. Jadi kini Ajo Lamiak namo. Ajo Lamiak. Patang ko dak tu namo dah. Iyo. Kaset dah babeda lah. Karano kini tu lah tenar Ajo Lamiak. Ajo Lamiak, ya. Iyo. Patang ko namonyo Dito Kalek ko. Iyo. Kalau dak salah di album wak nan ko ado. Iyo. Kolak Limo. Kolak Limo, Dito Kalek namo. Iyo. Kini tu ka Ajo Lamiak. Oh, ka Ajo Lamiak. Bisuak alo ko lah. Ndak, ndak, ko lah. Bisuak tuka leh. Ajo Sate namo. Susah, susah sate. Iyo, kalau urang Pariaman tu jadi Ajo Sate. Iyo, main Ajo sajo kan. Iyo. Gampang sajo kalau urang mananyo nyo ngali sate apo indak. Iyo. Karano urang ngali sate tu, tanpa taraso nyo parfumnyo khas tu. Bau nasok tu mah tahu urang tu. Tapi kalau Ajo Lamiak tu kan anu, beda jo Petra. Oh, Petra kan namonyo punyo sejarah. Iyo. Kalau Ajo Lamiak tu punyo arti. Oh. Ajo Lamiak tu arti, yo? Ah, Lamiak tu artinyo lelaki memiliki ketampanan. Iyo, dak, memang jauah panggang pado api. Panggang apo namo tu? Itu ndak amuah. Itu memang ndak kanai manganai. Yo, terlalu barek. Awak se, awak sadar diri, Pak. Malu, Pak. Waktu ketek, amak awak tu pernah bagi namo Stephen William. Wah. Stephen William? Iyo, langsung protes. Wak, wak. Berarti amak tahu. Oh, ndak. Tanah hati tu. Iyo, iyo. Hendra. Tu ndak enak manangih tu. Namo awak asli sabananyo dulu Safdat Saprianto. Safdat. Safdat. Tu paling alai namo sakali, nah, ndak cocok karano sakik-sakik. Indak, itu bukan ndak cocok sabananyo. Itu lagu, namonyo ndak barek doh. Tapi panjang. Iyo. Panek lah nyabuiknyo. Lalu nah sudah itu diganti jo Petrian Permata Putra. Pakai permata awak laki-laki bagaimana? Yo kan itulah. Pakai permata. Ah, dia pun jo Petrianto. Ndak jo cocok doh, oh, Petra leh. Ah. Tapi untuk tanda tangan Petrianto tetap berlaku. Dia kan dua mainan, ah. Berlaku tu. Berlaku. Petra, oh, Petra di TP dah, dah. Petrianto. Ah, jadi naiak patambang, Mak Biak. Minum dulu lah, bayia. Sabanta ni, kami duduak sabanta, kami bayia, bayia. Oh, minum lah minuman. Kau mau apa yang bayar? Sabanta ni, ya. Sabanta ni. Uni ko nunggu, nah. Adiak Uni ko. Adiak Uni ko. Yo. Pak, dalam paruik ko banyak isi, Mak Biak. Lawak rukiah-rukiah patang ado pistol silek tigo. Uwok Parancis, plastik-plastik, kan, dalam paruik tu. Yo kan? Plastik, kan? Ha? Lawak rukiah patang, kan? Ha, kadua itu. Plastik, paku-paku, lamo, kan? Iyo. Sudah itu, uwok-uwok pantai. Itu isinyo, makonyo paruik tu dak mau kempes-kempes. Tapi kalau dak gapuak awak model iko tu, dak Petra namo. Olahraga kurang. Kalau kuruih awak, rasaki awak jauah. Cabiak kalau gapuaknyo, ah. Rasaki jauah. Jauah rasaki. Oh, siko kan. Malatuh, ha. Ha, kalau gapuak malatuh-latuh buah baju. Awak kampuang awak Solok dah. Awak asli urang Solok. Sia nanyo? Sia nanyo? Sia nanyo? Tu, kan? Kok ma tahu urang, eh? Petra ko urang ma baso, sembarang. Bak ka mama tu, tu baso, nak dak mau tukar-tukar. Kadang urang kan sesuatu apo lagi. Iyo. Ambo kan itu, itu. Ma dak cocok jawab tu. Eh. Dah, Biak? Iyo. Bafoto, Biak? Baratuh-ratuh tu lah, Solok, eh. Urang kan ni kan lagi musim di apo, di medsos pakai siaran langsung kan. Iko ambiak modus, yang model baru nyo tu. Ah, tu. Aduh. Siaran tunda. Bilo, bilo keluar? Hah? Tergantung dari awak aja, ya. Bilo ka dikeluar? Oh, live, live tu. Ndak, ndak, kau nak live tu. Tu delay, siaran tunda. Live delay. Delay. Bilo bisa caliak dia? Bisa, bisa lah, bisa aja. Bisa lah, ya. Eh, hello, hello. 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 Kau nak live, kau nak live namo? Oh, iya. Namo siapa dia? Namo Anis. Ah, jadi terkenal di apo tu, Biak, baa kok banyak urang viral-viral, misalnyo, Main secara langsung, apo kan. Itu tu, antahlah. Mungkin Tapi awak ibo jo mancaliak tukang pangkik ko, Bik, ah. Aduh. Panek tangannyo awak mota tu kan. Tukang pangkik boom ko, ah. Kami pakai boom sabananyo kini ko. Panek awak cibuak jadi sadikinyo kan. Ah, tu dalam ati bilo ko lah urang ka salasai mangecek. Upek ka awak, eh. Tambah tingga tulang lai. Jadi sabanta ko iduik kamera? Iduik kamera, Bik. Iduik. Makonyo awak dak sadar tu iduik kamera tu, ah. Oh. Ngecek dari tadi kan, Bang. Ya, iya. Oh, kali buik je, ya. Awak jarang tampil nak perfect ko gitu. Iyo, ko buah-buah baju dengan tangga, tapi Sabanta lu, salon di ma siko? Ka jam dak sabanta lu. Bela, bela, bela. Hah? Awak ka syuting lah. Mampir mic, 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 mic. Kama, Bang? Ko lah barekam kah? Pialah. Eh, ya. Eh, awak kalau ka barekam, cak ganti kostum awak tadi lu tu, ah. Ya, pialah, pialah lu, awak tunggu siko. Ganti kostum lu. Mulai syuting lah, pialah. Yo, syuting. Jadi, takana ado, oh, kalau namonyo Kolak, itu kependekan apa kepanjangan? Kependekan. Kependekan. Dari? Komedi dan lawak. Pemborosan tu mah, nah. Iyo. Komedi dan lawak. Komedi tu lawak lo. Lawak tu komedi. Lawak, ciek je itu je. Komedi, komedi, ye. Komedi lawak. Komedi yang lawak. Berarti samo tu. Salah dalam artian etimologi. Ndak etimologi lai itu doh mah. Tadanga kami. Nah, tadanga ka dak, Pak? Iyo lai lah, apo? Komedi adalah sesuatu yang ditampilkan dengan lucu, ya kan? Baik di media sosial, maupun di televisi, maupun di pangguang. Komedi. Iya, itu komedi. Oh. Kalau lawak, ya, adalah sesuatu nan terjadi, nan mambuek paruik urang galak. Oh, itu lawak. Lawak. Lawak tu pasti urang tagalak. Iyo. Tapi kalau komedi, pasti urang tagali. Gitu. Tagali, ya. Jadi, samo komedi dan lawak tu. Nah, arti mungkin kolak ko anu, Mak. Kolak ko, biasonyo kaset kolak ko kaluanyo pas bulan puaso. Bulan puaso. Nah, bulan puaso tu banyak kolak. Iyo. Kolak tu diminati urang. Iyo, iyo, iyo. Mudah-mudahan beko kolak ko disukoi samo urang. Ah, itu makasih. Karano kaluanyo satiok bulan puaso, kan? Amin, amin, amin. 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 Amin, amin. Iyolah, kalau iyo, sampailah ka dunsanak-dunsanak kito yang nonton. Iyo, jan lupo tu di-subscribe. Apo? Iyo, baik. Subscribe. Oh, subscribe. Subscribe. Di-subscribe. Like and subscribe. Kolak ko. Share. Bakecek cabiak tadi. Ah, jadi jan lupo di-subscribe. Subscribe. Di-subscribe. Samo di-like, subscribe. Subscribe bahasa Inggrisnyo. Subscribe. Ah, sudah itu ado tulisan like ngah. Like. Yang pakai tangan tu, ko. Kalau pakai tangan lampu ngah. Ah, dak ado like pakai iko, dak ado lah. Nyo pakai iko nah. Iyo. Itu di-like. Lah, namonyo, Cik? Ditekan. Like. Kolak ko. Komen di bawah. Komen di bawah. Di bawah. Ado saran dan masukan, ya. Iyo, tu baik bah tu gitu. Ya. Tapi takana ado kolak ko memang kurang pas namo sana, nak. Kolak, komedi lawak. Pamborosan tu. Tidak apa-apa, pokok kolak tetap, sekali kolak, tetap kolak. Hidup kolak. Hidup kolak, ya. Kolak, kolak bulan puaso, kolak, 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 kolak. Ini kan dah tiup bulan puaso. Masuk situ kolak, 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 kolak. Ngambek, eh. Tapi lah, kolak tetap. Kolak tetap. Tetap subscribe. Iya. Kemudian tetap like. Like, eh. Jan lupo tu, sanak. Bisa nak mati? Jan lupo. Bisa mati? Bisa mati nak? Kok ado masukan? Kok ado masukan, saran, lah, lah, lah. Nak kolak, kolak apa jangan nak lah. Mati lah, mati, mati. Alah, lah, pai, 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 pai.